Avuxeni vamakwerhu, ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina eka sonto leya ku hela ka n'hweti, sonto leyo saseka ku ri karhi ku nanyana mpfula hala Giyani. Ni navela ku va hi vulavula swin'we hi rito ra Xikwembu eka The Gospel of John chapter 21, laha hi loko Yesu Kreste a tikomba eka vadyondzisiwa va 7 lava a va ri elwandle. Lava ku vulavula na n'wina about role modeling. Hi twa leswaku Simon Petro, mudyondzisiwa wa Hosi Yesu loyi a rhandziwa swinene, u na swipfuketana loko Yesu Kreste a vambiwile, a file, a lahliwile. Se va swi kumile na hi mahungundlela leswaku u pfukile ekufeni. Van'wana va vona kwala a tlhele a tikomba ne le ka vona. Va ta swi vula yini leswi na? A va lahlekeriwa hi ku tshemba, va nga ha tivi na leswaku ku ta humelela yini mundzuku hi vutomi bya vona. Hikuva wanuna luya a ri karhi a chumayela, a vulavula na vona, a nga ha ri kona exikarhi ka vona. Se a ku ri vona na vutomi. Hi n'wi twa a ku, mina ni ya phasa tihlampfi. Ivi na vadyondzisiwa lavan'wanyana va n'wi landzela. Ku ri leswaku yena hi vuyena i mhaka ya ku va a landzurile Yesu Kreste siku rin'wana. A swi vona leswaku leswi a nga swi endla swi hoxekile. He felt worthless. He felt useless. A twa a swi nga ha n'wi pfuni nchumu swa ka Kreste hinkwaswo. A tlhelela eka trade ya yena ya ku ya rhiya na ku phasa tihlampfi. Vadyondzisiwa lavan'wana na vona va n'wi landzela. Yi ri Bibele loko va fambile va ri kwale lwandle vusiku hinkwabyo, they caught nothing, a va kumanga nchumu. Vanhu lava ni vulavulaka hi vona a va ri ti-professional fishermen. I vanhu lava vutomi bya vona hinkwabyo a va tirha ku phasa tihlampfi, va ti xavisa, va hanya hi tona. Before Yesu Kreste a va vitana, a ku ni ta mi endla lava phasaka vanhu, ku nga ri lava phasaka tihlampfi. Yi ri Bibele vusiku hinkwabyo va ringeta matlhelo hinkwawo, a va phasanga nchumu. So now, loko va nga phasanga nchumu, Yesu Kreste wa humelela exikarhi ka vona. U ri, vana vanga, mi phasile xana? Va ri, a hi phasanga nchumu. A va n'wi tivi na ku n'wi tiva, a va n'wi voni. U sungula Yesu Kreste ku va nyika instructions. A ku tekani rikoka ra n'wina, net ya n'wina, mi yi hoxa hi tlhelo leri. Believe me, vanhu lava vusiku hinkwabyo va nga va va ringetile matlhelo hinkwawo ya xikepe xa vona ku phasa tihlampfi leti. Without reasoning, a va n'wi vutisi na munhu loyi a va nyikaka ti-instructions leswaku hi we mani, phela hina hi tirhile hi fike laha. Vo landzelela ti-instructions. The power of following instructions. Va phasa tihlampfi leto tala. Loko va heta ku vona sweswo, Yohana mutsari wa timhaka leti swi n'wi tela xikan'we leswaku loyi a vulavulaka swilo swi endleka i Yesu Kreste ntsena. Hi twa leswaku a ku luya i Yesu Kreste. Petro a bvun'wala ematini, a tsutsuma a landza Yesu Kreste. Hi twa leswaku vadyondzisiwa lavan'wana na vona va n'wi landza. For the second time, loko Petro a endla xilo na lavan'wana va n'wi landzela. Vamakwerhu, role modeling, influence. Mativa minkarhi leyo tala we undermine the power of role modeling. We undermine the influence that we have. We undermine the power that God ordained us into. Doesn't matter leswaku Xikwembu xi ku veke kwini hi nkarhi lowu. Be it entirhweni wa wena, ekaya ka wena, eka community, ekerekeni, ti-positions hinkwato leti Xikwembu xi nga ku nyika tona. Swi tivi leswaku ku na vanhu lava nga ku languta, lava va hanyaka hikokwalaho ka ku va wena u ri karhi u endla leswi Xikwembu xi nga ku vitanela swona. If you fail, you are failing them. If you quit, you are failing them. If you get tired, you are failing them. Without even knowing leswaku vanhu lava va langute wena. Yesu Kreste u fika ku ta tsundzuxa, u fika ku ta tiyisa, u fika ku ta tikomba eka Petro na ku n'wi komba leswaku the power leyi yena a nga na yona, the influence leyi yena a nga na yona eka vadyondzisiwa lavan'wanyana yi nga va influence ya kahle leyi nga pfunaka ku vona leswaku kereke ya Xikwembu yi nga sala yi famba kahle. Kereke leya Yesu Kreste a nga ta yi tumbuluxa ehenhla ka ribye leri Petro a nga rona, yi ta kota ku sala yi hanya na ku famba kahle with the influence leyi a ri na yona. Vamakwerhu, a hi tivoneleni leswaku influence leyi hi nga na yona, power leyi hi nga na yona, authority leyi hi nga na yona, hi yi tirhisa ku vona leswaku kereke ya Xikwembu yi famba kahle emisaveni leyi hi vekiweke eka yona. Hi vona leswaku mintirho ya hina kwala hi tirhaka kona hi nga vekiwa hi Xikwembu swi famba kahle hikuva hina hi ri kona, not the other way round. Yesu Kreste wa tikomba namuntlha specifically eka Petro leswaku a ta n'wi pfuna ku va a susa the hanging cloud of denial liya a ri na yona. Ku sala ntsena matimba lawa Yesu Kreste a n'wi havaxelaka wona ya leswaku loko a vula xilo vanhu va xi landzelela, loko a vula xilo vanhu va n'wi twa. Nga ku Xikwembu xi ngo hi katekisa emixweni lowu leswaku na hina matimba lawa hi nga na wona, influence leyi hi nga na yona, political connection leyi hi nga na yona, dyondzo leyi hi nga na yona, character leyi hi nga na yona, yi tirhisiwa ku andzisa ku fuma ka Xikwembu emisaveni leyi. Xikwembu a xi hi katekiseni namuntlha ni hi laha ku nga heriki. Amen.